Uthando is ready for action. Ziyakhala-ke manje. Sebulisile ke bethuna uMahlongane kusithiwa ke isitya esihle asidleli leyo voice ke ngeke sisaphinda siyive kodwa iyawuhlala ikhona. Uthanda onguthandazile wakwaGcwensa okanye wakwaNgwane uswelekile ke bethuna iindaba zakusweleka kwakhe zivakele izolo. Siyibona sezifakwe kuFacebook ipost ngabantu bayifemeli kuye. Kubifakwe ngomhla ka-26 ka-August 2024. Asazi ke noba usweleke ngecawe na kodwa iindaba zona sizibone phezolo zokusweleka kwakhe. Somkhumbula ke guys ebe-actor phaa kwiMbewu, The Seed, e-actor engu-aunty onguThando wakwaPranav noNirupa ebaphekela phaa. Esenza ke kube mnandi nje nasemdlalweni ke nakwezinye izinto bevela ke emacaweni naphi befisha umfundisi phaa nabanye oomama. So besonwabisa kakhulu ke kwiMbewu noba ebengaveli kakhulu. Kuthiwa ke akasekho emhlabeni ngokuzalwa ke uzalwa ePort Shepstone. Asikayazi ke into yesingcwabo uba into yanini. Sithi ulale kakuhle uphumle Mahlongwane, ugqatso ulufezile. Yanga uThixo angakukhanyisela ngokhanyiso olungacimiyo. Wena sowufikile kumda obungeke ukwazi ukuweqa. Sithi ke thuthuzelekani neyifemeli nabantwana nabalandeli bakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.